afẹ́fẹ́ tó fẹ́ tó lọ káṣọ nínú yàrá, èèyàn tó wọ tiẹ̀ sọ́rùn kó má ṣàfihàn o, torí téèyàn ò bá ṣàfihàn ó di dandan afẹ́fẹ́ òun ó bọ aṣọ ọrùn rẹ̀, nítorí pé tí a bá wò ó afẹ́fẹ́ ṣe lè wọ yàrá tó fi lọ kó aṣọ, ó lè gbé èèyàn lọ o. Ká má fojú kéré nǹkan, ká má fojú de nǹkan, nítorí pé ohun tó kan lágbájá ò lè kàn mí, kò sẹ́ni tí ó lè kàn òun. Tó bá sì wá di wípé nǹkan bá ń bọ̀ tí ń rábàbà bọ̀, tá a tètè sá fún, tá a ń wò pé kí n bá dé kí ni ó ṣe, tó bá dé tán tá a wá ṣẹ̀ṣẹ̀ ń wá ojútùú, nígbà míì àti ojútùú tá a ń wá òun èèyàn lè má tètè rí o. Ó dáa ju pé kéèyàn ó tètè ṣe nǹkan kí nǹkan aburú ó má ṣẹlẹ̀ ju ká ṣẹ̀ṣẹ̀ máa wójútùú sí lọ. Ká máa fura, ká máa rántí wípé táfẹ́fẹ́ bá wọnú yàrá tó káṣọ, èèyàn tó wọ tiẹ̀ sọ́rùn kó má ṣàfihàn.